Lützeburg ass een vun de 6 Gründungslänner vun der Communauté Européenne du Charbon et de l'Acier, e Vierläfer vun der Europäischer Union, so wie man se haut kennen. Et Dir wie net vergiessen, dass Lützeburg zanter dem Ufang vun den Aarbechte vun der CK den 10. August 1952 déi éicht Aarbechtsplatz vun de gemeinsamen Institutionioune war an dommer déi éicht Hauptstadt vun Europa. Gitt op de Kirchbiersch Plateau fir ech selwer do vunner ze iwwerzegen. De Kirchbiersch ass haifir de besten Zeien. Wie fir do hinner gitt Dir langcht Monument, dat zu Éire vum Gründungspap vun Europa, dem Robert Schumann, opgeriicht gouf. Am Quartier Klausen steet sei Geburtshaus als Erinnerungsplatz vun der europäescher Vereenigungsgeschicht. Donno gitt Dir iwwer Großherzogin Charlottebrick, Gemenkerhand Rotbrick genannt, bis bei de Großgëllen Tierm vum Gerichtshof vun der Europäescher Union. An der direkter Umgegend d'Europäesch Investitionsbank mat hireer Glasfassade. Net weide wäch op der symbolischer Place de l'Europe mat komplett schwarzem Bodenbelag kën der rondremiercht Architektur observéieren, fir déi de Quartier bekannt ass. Gegeniwwer dem European Convention Center Luxemburg gesiet Dir déi 823 Weizstole Seile vun der Philharmonie, de Stolz vum Land a vun de Musiker, déi do optriden. All de Institutionen a Gebäier stiefir d'Reputationun vu Lützeburg iwwer Grenzen heraus a vermëttlen ich e guten Andruck vun der strategischer Rolle vu Lützeburg bannen der Europäescher Union. Daucht an d'Herz vun der Europäescher Union an entdeckt d'europäesch Geschicht an der Stadt op Ege Fauscht oder bei enger Visit Gidée. Méi Infoen op luxemburg-city.com.